Haleluia. Viia le Atua, viia le Atua i lenei foi itula o lenei aso e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o si tatou atunuu. Ia, fia lava se tafa o lo o e mafuta mai ai, auauna a le Atua ma o latou faletua, o tinā ma tamā matutua, le gata i lea o le loaloa o si tatou atunuu i so o se panoa o lenei lalolagi o mafuta mai ai. Maua foi le tatou polokalame, ia mafuta mai foi faatalofa atu Kevin Uluiva lenei, momoli atu ia le faatalofa ia te oe. Ia pe afai o na faatoa e maleifua mai fia lava se tafa o le lalolagi o na faatoa malama le taeao, ia po o na foi o le a sauni foi ia faiga malologa o le afiafi, ia faamalo atu ia te outou, ia o le auli nei ia matou nei Aukilani. Ia faatalofa atu foi pe o na fua uma vaiaiga o lenei aso i Toonai, lea ua e mapu ifo i luga o malologa foi e falo, ia le malona foi se i tulou, ia lea ua maua le avanoa e te mafuta mai i luga o le upu a le Atua. Faatalofa atu ai ia te outou suafa manumalo Iesu Keriso, luga o le tatou YouTube channel, o lo o faapea ona mafuta mai ai foi nisi. Faatalofa atu ia te outou le suafa manumalo Iesu Keriso. Amen. Lea ua tuvae mai le tatou savaliga ma le tatou faigamalaga kerisiano i lenei tausaga i le masina faaiu. Talitonu foi, ia, o le vaitau lenei e faaigoa e nisi i le tele o mea tutupu i tausaga, e faaigoa e nisi o le vaitau maseesee. Ioe, toatele nisi e faapea ona faagalogalo ai lo latou faatuatuaga, faagalogalo ai lo e faaolaina mai lava le amataga o le tausaga seia oo i le masina lenei, o le masina lenei e faaigoaina e isi o le a? O le vaitau maseesee, e galo ai lo latou faatuatuaga, ia pe aveese ai foi lo latou talitonuga, ia ae faapea ona tele ina see atu ai i tua i tulaga o fiafiaga ia ma tulaga i faaonoponei. Ae aua ne i galo ia te oe, o le vaitau lenei, ia ua avea o se vaitau ua faataua foi pe faamanatu e le au kerisiano ia le taua o le fanau o le faamoemoe ola i le lalolagi lenei. Ia, e i ai nisi o le au suesue, nisi o talitonuga, ia, ma nisi foi o talitonuga latou te le talitonu i le Kerisimasi, ia, pe i ai foi le latou talitonuga faapea, ia, e le o le vaitau lenei na fanau ai Iesu, ia, ma nisi lava o, o tulaga na mafua ai le Kerisiano, le Kerisimasi. Amen. Ia, o le a lava lou talitonuga ia, ma le tulaga o i ai, ae aua ne i galo ia te oe, na fanau Iesu i lou ola. A, na, o le aso na e talia ai Iesu, o le aso pito i sili lena ona taua, o le aso na fanau ai lou agaga, ona o le faamoemoega lena na sau ai Iesu i le lalolagi lenei. O Kevin la ia, Kerisimasi aso uma iā Kevin. Ioe, e Kerisimasi aso uma iā ita a, le taua o le mea na fanau ai Iesu. Te faaigoaina o le faamoemoe ola o le lalolagi atoa lava. The hope of all humanity. Le faamoemoe lea, lea e mafua ai. Ia, o lea la ua i ai lenei aso, ia po o lenei foi masina o le faaiuga o le tausaga. Pei o lea ua fanau faataua ai le fanau o Iesu, ia e le au kerisiano ma latou faamanatuina ai foi. Ae le i amatalia le tatou polokalame se i ou fai ai se tatalo. Amen. Le Atua o le matou Tama, valaau atu iā oe lo matou Atua, i lau afio se e alofagia le matou talatalanoa Tama. Ia, fesoasoani mai lau afio tatala matou lau fanau aemaise lau upu fetalai oe, aoai oe ma aoao ma faatonu i lau fanau, aemaise Tama se i e faailoa lou afioga ia te i matou ma le mana o lau afio e ala i le faaolataga iā Iesu Keriso. Fetalai oe Tama, faaali mea fou Tama i mai lau afioga mo i matou lenei itula, faafoi le viiga ma faamanuia Tama i lau fanau o le a faalogologo, ona o le suafa o Iesu Keriso ua ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Haleluia. E tele mafuaaga o le ma talitonuga, ae ou te fia toe papai lava ma ou toe fia faamanatu, o a uma lava mea tatou te faia, po o a foi nisi o aoaoga, po o le a foi lou talitonuga o le Tusi Paia, o vaega uma o tatou aoaoga ma tatou Bible study, pe tatou te talanoa i le faatuatua, pe tatou te talanoa i le laulaufaiva, pe tatou te talanoa i le mafaufau, o a uma aoaoga nei, o aoaoga faapipii ia i totonu o le taua o le toto ma le taua o le suafa o Iesu, ma le taua o Iesu. O mataupu uma ia e pipii anai iā Iesu lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O Iesu la, o le auga o mea uma, e oo foi i le Tusi Paia. O le Tusi Paia mai lava i le Kenese se i paia le Faaaliga, e tasi lava le mataupu la e talanoa ai, o la e talanoa uma lava iā Iesu. I totonu o le au a Eperu ma latou aoaoga na o latou vaevaeina ai ia tusi o le Tulafono a Mose, na o latou vaevaeina o le tusi o le Tulafono, o tusi o le au perofeta, faatasi ai ma Salamo. O vaevaega ia e tolu na vaevae ai i aoaoga a le au Eperu i le taimi na sau ai Iesu, e sau Iesu i le lalolagi, o la ua i ai ia mo mea o aoaoga ia. Amen. O ao ia, la ua ua uma ona vaevaeina e le au, e le au a, e tagata Eperu ia, po o le au Isaraelu foi ma le latou fi, a filosifia, ua latou vaevaeina ia Afioga Paia a le Atua po o, po o tusi o le Feagaiga Tuai i vaega e tolu. Vaega muamua o le Tulafono, tusi a Mose, faatasi ai ma tusi a le au perofeta, ia ma Salamo. A, ia, o lea la ua vaevaeina ai, ona sau lea o Iesu fai mai, Na ou sau e faataunuu ia le a? Ou te le i sau e faaleaogaina le Tulafono, ae na ou sau e faa, faataunuu Tulafono o lo o tusia e le au a, tusi a Mose, Tulafono o Perofeta, faatasi ai foi ma, ma Salamo. A, le fetalaiga a Iesu i totonu o le Mataio. A, o i ina la lea tatou te iloa ai, o lea na sau Iesu e faataunuu le tusi na tusia e faatatau ia te ia. A e faitaua le Tusi Paia ae e te le maua Iesu, o lona uiga, e sese la lau faitauga o le Tusi Paia. Yes. So o se isi lava na te faitaua le Tusi Paia i lona auala sao e faitau ai, e na te maua Iesu. Amen. E uma ifoga, e te maua o Iesu o le auga atoa o le tusi. E le uma ifoga e, e, e major le Tulafono. No. E uma ifoga, e major Iesu o ia o le ala upu moni ma le ola. Amen. E ese la le taua o le tatou. Amen. Foi mai le Ioane le lima, fetalaiga lea a Iesu, Ioane le lima foi mai. E suesue outou i tusi, a ua outou manatu tou te maua ai le ola e faavavau, o tusi foi ia o lo o molimau iā te au. Amen. Fai mai fetalaiga a Iesu, o tusi uma ia mai le Kenese e tau i le, le tusi mulimuli a le, a le, a le, a foi, a Malaki, le, le tusi mulimuli o le, o le feagaiga tuai. Mai tala Iesu, o la e molimau iā te ia. Fai mai la, mai tala Iesu, o lea e fai Iesu i lau vaega, ua outou o suesue tusi faapea tou te maua ai le ola. Tou te iloa lou faitaua o le Tusi Paia e augoa mai Iesu i lou olaga e matuā maimau a. E te lē maua. E te lē ola ai. O le mea lenā, toatele tagata latou te o e suesue le Tusi Paia, ae latou te lē maua Iesu, misi atoa le point. Amen. Ae fai mai le tala a Iesu, E suesue outou i tusi, auā ua outou manatu tou te maua ai le ola e faavavau. O tusi foi ia o lo o molimau iā te au. Ae le mafafai outou ina omai iā te au, ia outou maua ai le ola. Faatoa e maua le ola iā Iesu. Amen. Le a le ola lea? Le a le ola lea? O le ola lea, o le faamoemoega atoa lea o tagata uma. Amen. O le faamoemoega atoa lea o tagata uma ina ua paʻū le uluaʻi tagata. E tasi lava le avanoa ina ua fau e le Atua le tagata ma ia ave i ai le avanoa e ola ai le ola e faavavau. I le taimi na fai ai e le Atua Atamu ma Eva, na ola e leai se mea tau o se oti. Ola e faavavau. A, e, e ola, ola faasoloatoa. A, ae ina ua paʻū le tagata ma ua toʻilalo, na ala ai ona mafua ona oo mai le oti. Amen. Muamua ona oo mai le oti faaleagaga. A i ai le mea na faia e le Atua i le amataga lava, fai mai le fetalaiga a le Atua, o le aso lava e te lua aai ai i le laau, e te lua feoti ai. O le fetalaiga lea a le Atua na fai iā, iā Atamu ma Eva, a, o le aso lava e te lua aai i le laau e iloa ai le lelei ma le leaga, e te lua feoti ai. Peitai, ina ua aai Atamu ma Eva i le laau e iloa ai le lelei ma le leaga, e le i, e le i feoti. E le i feoti la faaletino, ae na oti faaleagaga. Amen. Sa oti o la agaga, ae le i oti laua i le tino lea. A, i, lea na oti mulimuli ina ua faasa e le Atua le laau na toe o i ai. Na mafua la ona oti le tino, ona ua le mafai ona toe aai le laau o le ola. Amen. Ae ese le, le, le matagofie o le mea na fai e, e le Atua. Ina ua oti loa le, le tagata faaleagaga, sa tatau loa la ona oti foi la i le tino straight away. Peitai, na tago le Atua, Fai le mea e tau o le taulaga. O ia le, o le Atua na ia amataina le mea e tau o le taulaga. Amen. Na muamua lava tape e le Atua le manu. Amen. Fai mai ua agasala Atamu ma Eva, ua o fai mo mea o mai lau o le mati ua ufiufi ai lo la le lavalava. Amen. Ona sau lea o le Atua, ua tago le Atua tape le manu e suiaʻi le tagata. Tape la ia e le Atua le manu, ae aumai le ofu o le manu, po o le pau o le manu. Amen. Le pau o le manu, ua aumai ua fai ai, ua ufiufi ai lo la le lavalava. Amen. Pei ona ou fai atu, o tua o le feagaiga tuai, mai lava i tua o le feagaiga tuai e oo i le faaaliga, e auga uma iā Iesu. Tou te iloa o le tapeina e le Atua o le manu o le mea na fai a e le Atua ia. E le i ai se fesoasoani a Atamu ma Eva i le faiga o le taulaga lena. O le taulaga lena na fai a e le Atua. Sa tago a le Atua ia tape le manu, ona aumai laia o le pau o le manu, ua faaofu ai le tagata. O le ataata lena o Iesu Keriso, lea na fai mai i le tala a le Tusi Paia o le mamoe na fasia ae le i faia le foafoaga. Tusi a Faaaliga. Na fasia la Iesu ae le i faia le lalolagi. Na iloa Iesu o ia e maliu. Amen. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, na tago lea o le Atua ua, ua, ua tape le manu, ua aumai le a, le pau o le manu ua fai ai le ufiufi ai le le lavalava o le tagata. Faapena foi Iesu, fai mai ua, fai mai ua faaofuina i tatou i le a, i le amiotonu. Amen. Fai mai ua, o le mamoe na fasia, amen, o lana amiotonu ua faaofuina ai i tatou. A, na fai la o i na vali mai ai e le Atua le ata o le faamoemoega ola o tagata uma. Amen. Haleluia. Haleluia. Toe mana'o e toe faafo'i tatou i le agaga o lenei foi vaitau ua tatou i ai, le faataua o le fanau po o le oo mai o le faamoemoega ola i le lalolagi. Amen. I tua o le Tusi a Faaaliga. Amen. I tua o le Tusi a Faaaliga e lima, o Ioane lea. Na vaaia e Ioane le faaaliga i le lagi. Ina ua alu atu ia, ia Ioane, fai mai lea o le tala a Ioane, Na ou iloa foi le aao taumatau o le tietie i le nofoalii, o le tusi ua tusia i totonu ma le tua, ua faamauina i faamaufaailoga e fitu. Amen. Haleluia. Fai mai o le tusi lea, o la i ai le, la e nofo le Atua i le nofoalii, a o la i ai le tusi la e tusi taai la e, la i lona lima. O la la e faamau faailogaina, a e faitaua le tusi a Tanielu 12 fuaiupu e, e 4, I think. Ia, fuaiupu e 4. O na e fai mai le tala a le Atua manatua Tanielu lena, lena faailoa ai e le Atua mea foi tau faaaliga. A ina ua oo atu ia Tanielu i le tusi lea, fai mai lea o le tala a le Atua, faamau faailoga toe taai le tusi lea, ma faamau faailogaina, seiloga e oo mai le taimi a, e, o le, o le tusi lea, faatoa faailoa i le lumanai. A, o lea la, o lea faatoa faailoa, e le i faailoaina iā Tanielu le, le uiga o le, o le iuga o le lalolagi ma mea o le a i ai le toasā o le Atua, e le i mafai ona faailoa. Amen. A e faitau foi le tusi a Tanielu, na taumafai le tiapolo e taofia le oo mai o le faaaliga lea. Amen. Lea i totonu Tanielu 10, na e taumafai ai ia Tanielu e malamalama i le finagalo o le Atua. E le o se mea faigofie le a foi, le taumafai e saili e faailoa mai le finagalo o le Atua. Amen. O lea la ua i ai Tanielu i, fai mai le tala a le Tusi Paia, Na ou iloa foi le aao taumatau o tietie le nofoalii, o le tusi ua tusia i totonu ma le tua, ua faamauina e faamau faailoga e fitu. O la e taai le tusi lea, a la e ai mo mea o seal, mo mea o faailoga foi ia la e, la e taai ai faailoga foi ia e a foi, e faamau ai. A, fai mai la ia, Na ou iloa foi le agelu malosi na talai atu ma le leo tele, O ai ea e tatau ona fofola e ia o le tusi ma tatala ona faamau faailoga? O lea ua sau le agelu valaau i le lagi, po o ai ea e mafai manatua outou o le lagi o la i ai toeaiina e 24. O la e ifo ifo. Amen. O la i ai kerupi. O la i ai agelu. Amen. O la i ai uma lava i le lagi i le taimi lea. A le sau le agelu lea, valaau solo, po o ai e mafai ona tatalaina. le faamau faailoga, la i le lima o le Atua. Amen. Fai mai la ia, ae leai se tasi i le lagi, la e talanoa i kerupi, o le toeaiina, tagata uma ma agelu la i le lagi, fai mai, ae leai se tasi i le lagi, po o le lalolagi, po o lalo o le lalolagi, na te mafaia ona fofolaina le tusi pe vaai i ai. No one is worthy, leai se isi e mafai na ia tatalaina le tusi lea, leai se isi e agavaa ma talafeagai e na te tatalaina le tusi lea. O le tusi lea, o le faataunuuina lea o le finagalo o le Atua, pe faailoa le finagalo o le Atua ma le faataunuuina o lona finagalo. Ona faatoa mafai lava ona faataunuuina le finagalo o le Atua pe afai e faailoa muamua. Amen. E le mafai ona faataunuuina pe a le faailoaina. E tāua la le faailoa muamua o le finagalo o le Atua ina ia mafai ona faataunuuina. O le tagata la na te tatalaina pe na te, na te mafai ona faailoa le finagalo o le Atua, o le tagata foi lenā na te faataunuuina. Amen. Peitai, e i ai lona mafuaaga, e, e, e i ai lona faafitauli. I le taimi lea, i totonu o le lalolagi lenei, e leai ma se tagata i le lalolagi e mafai ona, ona e worthy e mafai ona ia tatalaina le faamaufailoga lea. Pe leai se isi e na te iloaina. Lona uiga, o le a le mafai foi la ona faataunuuina le finagalo o le Atua ma fai le faaolataga mo tagata. Amen. So there's no one, even angels. Leai ma se isi. Amen. Fai mai la ia, ae leai se tasi i le lagi, po o le lalolagi, po o lalo o le lalolagi, na te mafaia ona fofolaina le tusi pe vaai i ai. Ona ou tagi tele ai lea, ina ua le maua se tasi e tatau ai ona fofolaina e ia ma faitau le tusi, pe vaai i ai, ua tagi sikoiga o Tani, o ai foi, o Ioane. O le vaai le faaaliga, o le faamoemoega lea o le lagi ma le lalolagi, o le faamoemoega uma lea, o le faataunuuina o le finagalo o le Atua, lea i le aao o le o lo o nofo i le, i le nofoalii. Amen. Ae e ese le matagofie o le a, ona o, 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 o la e tagi aku. Ha, o le ua tagi Tanielu, ia ai foi ia Ioane, i le tāua, ona o le a, o le mataupu lea na fai le Atua iā Tanielu e a, e toe a, e toe, e toe faamau, aua e leai se isi a, se i matuā faailoa i le lumanai i le taimi o le iuga. A o lea ua oo mai le taimi, ae leai se isi e faailoaina. Amen. Leai se isi e mafai ona faailoaina le finagalo o le Atua. Fai mai laia, Ona ou tagi tele ai lea, ina ua le maua se tasi e tatau ai ona fofolaina. Amen. Ona ou tagi tele ai lea, fuaiupu e 4 lea ua tatou i ai, ina ua le maua se tasi e tatau ai ona fofolaina e ia ma faitau le tusi, pe vaai i ai. Ona fai mai ai lea ia te au o le tasi o le au toeaina, Aua e te tagi, faauta, ua manumalo le leona o le ituaiga o Iuta, o le aa o Tavita, e fofola i le tusi ma tatala i ona faamaufailoga. E fitu. Na ou iloa foi, faauta, ua tu mai i le va o le nofoalii ma mea e ola e fā, e i ona tua foi le au toeaina, o le tama'i mamoe e peiseai na fasia, e fitu ona nifo ma ona mata e fitu. O agaga ia e toafitu o le Atua, ua auina atu i le lalolagi uma. Ua alu atu ia, ma tō mai le tusi mai le aao taumatau o lē tietie i le nofoalii. Ua tō mai e ia le tusi, ona faapaū ai lea o mea ola e fā, ma toeaiina e toa-20 ma le toafā i luma o le tama'i mamoe. Ua tofu i latou ma le kitara ma le ipu auro, ua tumu i mea manogi e mū o talosaga ia a le Au Paia. Ua latou pepese foi i le pese fou, ua faapea atu, Ua tatau lava oe ina ia e tago i le tusi, ma tatala i ona faamaufaailoga, auā na fasia oe, ua e faatauina foi i matou i lou lava toto, ma le Atua mai ituaiga uma, ma gagana eseese, ma nuu uma atoa ma atunuu. Amen. Faatauina mai i le toto. Hallelujah. Hallelujah. Help me here, Lord. Fai si loloto le mataupu lea o le faatau mai i le toto. O lea e pepese ai, lea ua, ua alalaga ai kerupi ma agelu, faatasi ai ma le au matoeaina e 24, ma latou faapea atu, ua, ua faama, ua faamaufaailogaina auā, auā na fasia oe, ua faatauina foi i matou i lou lava toto, mo le Atua, mai ituaiga uma ma gagana eseese ma nuu atoa ma atunuu. Haleluia. O le, o le upu feagaiga le mafua mai ai le upu New Testament, Testament, ah, ma le Old Testament, ia po le New Covenant and Old Covenant. Ah, o le upu covenant i totonu o le Tusi Paia, lea la ou tago e faamatala atu lona faamatalaga faafaigofie ina ia e iloa le taua o le mataupu lea. O le upu covenant, so o se taimi lava e taua ai le upu feagaiga po o le covenant i le feagaiga tuai, o la e talanoa i le toto, blood. O le, o le feagaiga tuai la, o la e talanoa i le toto o manu, feagaiga i toto o manu. O le feagaiga fou, o la e talanoa i le feagaiga i le toto o Iesu. Two covenants. Ah, o le feagaiga tuai la, so o se taimi lava e taua ai le upu covenant i totonu o le a, o le feagaiga tuai, pe o le feagaiga a, a foi a Aperamo, totonu o le, i totonu o le a foi, o le, o le, o le, o le, o le, o le Kenese 15, nana fai ai e le Atua lana feagaiga iā Aperamo. A, o le feagaiga lenā, lea na fai mai ai le tala a le Atua iā Aperamo, se i ou tago e avatu muamua le faapuupuuga o le, o le a foi, o le faiga o le, so o se taimi lava e fai ai le mea e tau o le feagaiga i le toto, e muamua ona e, e a foi, e fesuiai igoa, amen, e fesuiai, lea la ou tago e faamatala atu, so, ae o le a tatou o i se taimi pe a latalata i le a. E fesuiai igoa, e fesuiai ofu, e avatu le fusi pau po o le a foi, le, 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 le fusi foi lele o le a, o le ofu tau. A, e avatu le ofu po o le, le ofu atoa le, le ofu ai le tagata, avatu ma ana mea tau, e avatu iā te oe. Pe afai o lea ua lua fea, fai feagaiga ma, ma le isi tagata. A, e avatu uma le mea lea, fesuiai o ta igoa, A, o le faiga lena o le feagaiga. A, ona, ona fai lea o le manu pe, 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 pe tape le manu, o le toto o le manu, o le toto o i lea foi e fai ai, tusa o le feagaiga i le toto. A, tusa la e a, o le faiga lena, so se upu la e taua ai le upu feagaiga i totonu o le Tusi Paia i le feagaiga tuai, O la e talanoa i le feagaiga, le fai, le, le te faalogo e faaigoaina le faaupuina le Tusi Paia fai mai, ona fai lea o le sauniga o le feagaiga. Ah, the service, o le sauniga la o le feagaiga, e faapena lona faatinoga. I will give you all the scriptures i, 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 i le Aso Tofi. Ah, ona lea faauma le tatou mataupu le faasolo i le taimi nei i le Aso Lua, ae amata ai loa le tatou mataupu le i le Aso Tofi, ona ua avatu uma loa laia o scriptures, ah, a lea ua ou faapuupuuina atuga. O le faiga o le feagaiga, e uma ona avatu lea o lou ofu, avatu ia te oe, fesuiai o ta igoa, ona tape laia o le manu, aumai le toto, o i ina la, o le sauniga lena o le covenant, e faamau faailogaina ai se feagaiga. I le taimi lenei, iā tatou foi lele le tatou feola le olaga lenei, a fai le feagaiga, e avatu le fasi pepa, ona o tatou saini lea. A, tatou te saini i fasi pepa o le a contract, ia po o le feagaiga lea ua, ua malilie i ai. I totonu la, i totonu o le Tusi Paia, i le maliliega a le Atua ma le tagata, o le toto, o le feagaiga lena e a, fai ai le maliliega a le Atua ma le tagata. O le toto, e pei e faamau faailogaina ai, ona fesuiai lea o igoa, amen, ona avatu laia o le a, o mea uma lava, o le uiga o le upu avatu le, le ofu, a, avatu le, le, le mea o le fusipau, avatu ma le a, ma le ofu talaloa, o lona uiga, o le, o le, o le upu lea feagaiga, ua lua agree faatasi, O a? O mea, o le uiga la o le agreement lea, tusa, o mea uma lava e faatatau ia te au, e a, e ou la, e ona e le tagata lea, e pule ai foi le tagata lea. O mea uma foi a le tagata lea, o au lea. Amen. Tusa o mea uma tau au, ua avatu ma oe, o mea uma tau oe, ua aumai ma au. O le feagaiga la lena na fai e le Atua ma Aperamo. Amen. O le feagaiga, mea lena na ala ai ona sui e le Atua le, le, le igoa Aperamo. Ua aumai i le upu Eperu o le, o le, o le, o le igoa Yahweh, ua aumai e le Atua le H ave tuu i totonu o le igoa Abraham. Ua sui ai le igoa Aperamo. Aisea? Ona o le faiga o le feagaiga e sui ai le igoa. Abraham, mai foi le, le, o le, o le a foi, o le igoa o le a, o le H, ave sui ai le igoa o Sarah. Le sa, Sarai. Ah, sui iā Sarah. Ah. Ah, ia, tusa la ua tuu ai le H. Ah, ae faapena foi la, ia foi mai foi la ia, ua faaigoaina ai ai foi le Atua, o le Atua o Aperamo. See, la ua tuu ai foi le Atua i totonu, ona o le faiga lena o le feagaiga. O le toto la o le manu e faamautū ai. Ah, ia pei i tu, i, i, i tua o le Tusi Paia i le vaitau lea, e pei o se vaega lea ua, ua masani foi i tu ma aga faapaupau, pagans, ah, e, e a foi, latou te faia mo mea o a foi, mo mea o, o atape foi manu, ia ma fai foi toto. Ah, latou te fai foi latou taulaga i o latou atua. O le Atua la, e i ai lava manu ua faamamaina e le Atua na fai le taulaga ia te ia, lea na fai i totonu o le Kenese 15. E ala la ona ou taua le vaega lea, ona o le taua o le feagaiga o le toto. Amen. E i ai la le feagaiga, lau vatua, tou te iloa le tala, lau tago e avatu le tala. Ah, let's go there. Amen. Atonu ua outou iloa le tagata inoa iā Ionatana, Nathan. Amen. O Nathan, o le, o Ionatana, i totonu o le muamua Samuelu, o i le lau vatua pei ona ou fai atu, i tua o le feagaiga tuai e tau i le feagaiga fou, e talanoa uma iā Iesu. Amen. E, e seasea talanoa nisi iā Ionatana ma lona sao i totonu o le Talalelei. Lau toe fai atu tala lena, seasea taua e nisi Ionatana ma lona ata po o le ataata la e taua pe faatatau ia te ia ma le Talalelei. Ae o le tele ia o le a, o le ata la e taua ai Ionatana i totonu o le tala ma Tavita. Tele o taimi, tatou te talanoa ia Tavita. A la tatou o e vaai i le taua o le feagaiga lea na fai e Ionatana ma Tavita. E i le feagaiga a Aperamo, a, a, lea foi sa, sa fai foi le la feagaiga ma, a, e i foi le feagaiga ai foi a Iakopo ma Lapana. A, lea na foi sa fai foi le feagaiga mai mo mea o maa, fatu ma mea lainei. A taua loa le feagaiga, o la foi e tape ai manu, faaaoga le toto e fai ma, ma, ma faailoga. Amen. O le feagaiga la lea la tatou o i, ina ua taua foi le upu feagaiga i totonu o le tusi lea, lea la tatou o i ai, o la foi e a, o le feagaiga a Tavita, o la foi na tape ai le manu e fai ma toto. A, sa fai ai foi le laua agreement. A, i totonu o le tusi lea muamua Samuelu. Amen. Muamua Samuelu o lona mataupu e 18. Fai mai, ua uma atu ana upu iā Saulo, ona papii mai lea o le loto o Ionatana i, i le loto o Tavita. Ua alofa Ionatana iā te ia, pei ona alofa o ia iā te ia lava. Ua ave e Saulo iā te ia lea aso, ua ia lē mafai lava ina ia toe fai i le aiga o Ionatana, a, i le aiga o lona tamā. Ua osi e Ionatana le feagaiga ma Tavita. Auā ua alofa iā te ia pei ona alofa o ia iā te ia lava. O le feagaiga lea a Ionatana ma Tavita, lea na osi. A pei ona ou fai atu, o se taimi lava e taua ai le upu feagaiga, e osi. Se feagaiga lava e osi, o lona uiga, o la e faataunuuina ai le mea lea, lea na ou fai atu ai ananei, a, lea e fesuiai ai ofu, a, ia, ma tape ai le manu, a, ma fai ai le feagaiga lea, a, ma faamaligina ai le toto. Fai mai la ia, ua osi e Ionatana le feagaiga ma Tavita, auā ua alofa iā te ia, pei ona alofa o ia iā te ia. Ua tō ese foi e Ionatana lona ofu talaloa, na ia te ia, ua foai atu ai iā Tavita, ma lona ofu tino atoa ma lana pelu, ma lana ʻaufana atoa ma lona fusi. O mea uma lava ia lea na ave e Ionatana, ona o le vaega lea o le feagaiga e tōina atu, e ta'u atu ai ia te oe, o a'u mea, o au ia. Ou te tū mo oe, e te tū foi mo a'u. A, tusa la, lea ua fai mai le tala a Tavita, o lo'u malosi uma, o lea ua ou tuuina atu ia te oe. Ou te puipui ia te oe, o le, o le uiga lea o le feagaiga lea, lea ua fai e Ionatana ma Tavita. Ou te puipui ia te oe, ou te tū mo oe, ou te faia mea sili mo oe. A, lea la na ofo Ionatana iā Tavita. A, Fai mai la ia, ua alu Tavita i mea uma, ua auina ai ʻo ia e Saulo, ua faataunuuina i lona amio, ua to, a, i lana amio, ua tofia foi ʻo ia e Saulo e pule i au, ua fiafia iā te ia le nuu uma atoa ma auauna a Saulo. Ua o mai i latou ina ua foʻi mai Tavita nai le fasiga o le Filisitia, ona o atu ai lea o fafine mai ʻaʻai uma o Isaraelu ua pepese ma sisiva. E faafetaiaʻi le tupu o Saulo ma to, ma Topa, ma le ʻoliʻoli, ma ʻapatagitagi. Ua lagi a fetaliaʻi fafine i o latou siva, ua fai ane, ua fasia e Saulo, ua fasia e Saulo au toaafe, a o Tavita ana 10 o afe. Ua ita tele ai Saulo, ua leaga iā te ia ia upu, ua fai ane, ua latou tuʻu atu iā Tavita o 10 o afe, a o aʻu ua tuʻu mai iā te aʻu o nā, o nā o afe. Ua toe lava ona ave iā te ia o le Malo, na afua mai i lea lava aso, ona lamalama o Saulo iā Tavita. Lea na avatu le tala lea, ia e iloa ai le tāua o le feagaiga lea la u taumafai, ia e faalogologo se i e maua le aano o lea ou tau valia atuga. I luma le 2 Samuelu, ina ua oo mai le tala i luma le 2 Samuelu, lona mataupu e 4, fuaiupu e 4, lea ua oo ai le tala ina ua oti Ionatana, oti ma Saulo. Fai mai, o Ionatana le atalii o Saulo, sa iā te ia lona atalii ua pipili i ona vae, sa 5 ona tausaga, ina ua oo atu ai le logo iā Saulo ma Ionatana nai Isaraelu, ona avae lea iā te ia e le na tausia iā te ia, ua sola, ua oo ina faataalise ona sola, ona paʻū ai lea o le tama, ona pipili ai lea o ia, o lona igoa o Me, o Mefiposeta. Amen. Haleluia. O Ionatana, lea na fai feagaiga ma Tavita, e i ai lona atalii e inoa iā Mefiposeta. O le atalii la lea o Ionatana, a, lea na fanau, fai mai ina o le 5 o tausaga o le tama lea, ae ina ua oo atu le tala ua oti ia, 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 ia Saulo ma, a, fai mai ua, ua, ua kago le a foi, le, le, le a foi, ia le fafine lea, ua piki i luga le tama, ua kamoe, ae ua sulu le fafine, lea la ua leaga ai vae ma pipili ai lava ia ai foi, ia Mepi, a Mefiposeta. Amen. O, ou te mana'o ia te oe e te vaai le tāua o le a, o le mea e ta'u o le feagaiga, taulaga, po o le feagaiga, le covenant, le covenant na fai i le toto. E ese le tāua. Ina ua pipili le tama lea, ona o Saulo, pe a e faitau tua atu, na fai Saulo i tagata o lona aiga, aua ne i toe pipii se isi iā Kavika. Ona o le a? O le tama e na te fasia, o la ua taumafai Kavika e fasioti latou. O lea la, ua oo foi ina ua oo atu le tala ina ua oti Saulo ma Ionatana, ua manatu ai foi ia Mefiposeta ma le, ma le fafine lea i totonu i i, o la e manao Tavita e fasioti Mefiposeta. O le manatu lena o lea e i ai Mefiposeta. O le mafuaaga lena ua ala ai ona sosola, sue le mea e feola ai. A. Ae aua ne i galo ia te outou, e i ai le feagaiga lea na osia e Ionatana ma Tavita, o le feagaiga i le toto. Amen. Le feagaiga na tuuupu ai ma avatu, ou te puipui ia te oe, e te puipui foi ia te au. Amen. E, ua oo mai le tala i luma i le 2 Korinito, o lona mataupu e faapupuu le tatou tala. A, ua oo atu la i luma i le, i le 2 Samuelu, o lona mataupu e 9. Fai mai o lea ua saili le tupu. Saili Tavita. Po o i ai se isi o le aiga o Saulu toe fai mai, ua fesili ane Tavita pe i ai se tasi ua toe o le aiga o Saulo ina ia ou alofa ia te ia ona o Ionatana. Amen. O lea e manao ia Tavita e sue se isi e toe ave i ai le a, e toe faataunuu i ai le agalelei ona o le taulaga i le toto lea na la faia ma Ionatana. Amen. Fai mai lea ia. Sa i le aiga o Saulo le auauna e igoa iā Sipa, ua latou aami iā te ia e sau iā Tavita, ona fai atu ai lea o Tupu iā te ia, O ai ea o, o ai, o ai oe ea o Sipa? Ua fai mai ʻo ia, O aʻu lava o lau auauna. Ua fai atu le tupu, E le o toe ea se tagata o le aiga o Saulo, ou te faia le alofa o le Atua iā te ia. Ona fai mai lea o Sipa i le tupu, Ua toe se atalii o Ionatana o lo o pipili ona vae. Ona fai atu lea o le tupu, O fea o i ai ʻo ia? Ua fai mai Sipa i le tupu, Faauta, o lo o i ai ʻo ia i le aiga o Mekiro, o le atalii o Amuelu a Lotopara. Amen. Te manao ia te oe te vaai le, le ata le tauvale atu. Ua feau atu e le tupu o Tavita ona latou aumaia lea o ia mai le fale o Makiro, le atalii o Amuelu, mai Lotopara. Ua sau Mefiposeta le atalii o Ionatana, le atalii o Saulo iā Tavita, ona faapaʻufaō ai lea o ia ua ifo. Ua fai atu Tavita, Mefiposeta, a, Mefiposeta e, ua fai mai ʻo ia, Faauta o aʻu lava lau auauna. Ona fai ane lea o Tavita iā te ia, Aua le fefe, auā ou te agalelei lava iā te oe, ona o Ionatana lou tamā. Ou te toe tuu atu lava iā te oe le fanua uma o Saulo, lou tamā, a o oe ta te aai faatasi ma aʻu i lau lao ai e le aunoa? Amen. Ona ifo lea o ia ma fai mai, O ai ea lau auauna ina ua e lē silasila i le ulī mate, ua e lē silasila i le ulī mate, pei o aʻu nei? Ua valaau le tupu iā Sipa le auauna a Saulo, ona fai atu lea o ia iā te ia, O mea uma sa iā Saulo ma lona aiga uma, ua ou avatua i le atalii o lou alii. Ia e faigaluega i le fanua mo ia, o oe ma ou atalii, ma au auauna, e te aumaia foi mea e ai ma le atalii o lou alii, ina ia ai ai ʻo ia. A ʻo Mefiposeta le atalii o loʻu alii, e, o lou alii, e lē aunoa ona ʻai ʻo ia i laʻu laoʻoʻai, sa iā Sipa o atalii e toasefulu ma le toalima, ma auauna e toaluafulu, ona fai mai lea o Sipa i le tupu, E pei o mea uma ua fetalai mai ai lou, lou alii le tupu i lana auauna, e faapea lava ona faia e lau auauna. Ua faapea atu le tupu, E ʻai Mefipos, a, e ʻai Mefiposeta e lē aunoa i laʻu laoʻai, pei o sō le fānau o le tupu. Sa iā Mefiposeta si ona atalii itiiti, ʻo Mika lona igoa, ʻo i latou uma sa mau i le aiga o Sipa, sa auauna i latou iā Mefiposeta. Sa nofo Mefiposeta i Ierusalema, auā sa ʻai ʻo ia e lē aunoa i le laoʻai o le tupu, sa pipili foi ona vae e lua. Amene. Ia lea la ua atu loa e avatu le uiga na ala ai ona ou taumafai e faamatala atu le mea e tau o le feagaiga. Na fai le feagaiga Ionatana ma Tavita, e feagaiga i le toto. O mea uma lava na tuuina atu e Ionatana iā Tavita, ma a, o mea uma ia, o, o, o totonu o le feagaiga lea o le toto, amen, o le toto o lo o i ai le ola. Amen. Lea la ua taumafai e talanoa i le taua o le toto. O le feagaiga lea na fai i le toto, amen, i totonu i i, na mafua ona, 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 ona uma lava o le, o le ola o Ionatana. O lea la ua, ua safa solo le, lona atalii o Ionatana. O lea o ia o le atalii o le atalii o le tupu. Actually, o ia o le atalii o le tupu. A lea ua alu ai ʻo ia o le pologa ma sola solo ma lona le iloa, la e manatu a ʻo ia, o la e manaʻo Tavita e fasioti iā te ia. Ma lona le iloa, e leai, o la e manatu Tavita ia faaola iā te ia ona o le feagaiga lea na fai ma Ionatana. Amen. O le a le ata lea ou te taumafai e vali atu i, ʻo Ionatana i totonu o le tala atoa lea, ʻo ia lea o le ata o Iesu. ʻO Tavita, ʻo ia lea o le ata o le Atua. ʻO Iona, ʻo, O Saulo, o ia lea o le ata o tagata. Amen. O Ionatana la, o ia la, o ia i ai lona itu i o iā Saulo, e i ai foi lona piitaga iā Tavita, i lona itu iā Tavita, e i ai, pei o Iesu, e i ai lona itu tagata, e i ai foi lona itu Atua. Amen. O le feagaiga lea na fai e Ionatana ma Tavita, o le feagaiga lea na manuia ai le tama o Mepi, um, o, o Mefiposeta. Lea na manuia ai, e fai la ina ua fai le feagaiga lea i tua le a, lea na, lea na fai ai le toto, le feagaiga i le toto. O totonu o le feagaiga lena, o lo o i ai totonu Mefiposeta. O mea uma lava na fai e Tavita, lea na i nei, na faataunuu i le a, ona o le feagaiga ma Ionatana. O lea i ai totonu Mefiposeta. Amen. O le feagaiga la lana fai tua le amataga, ina ua oo la i le taimi lea na toe aumai ai e Tavita, o la e manatu Mefiposeta, o la e ita Tavita ia te ia, ma o lo o manao Tavita e fasioti ia te ia. Amen. Tala a le Tusi Paia fai mai ua ou maua le tagata e tusa o maloto, lea e faatusa ai Tavita i le tala lea, o la e vali mai ai le ata, pei ona ou fai atu, o le, o le feagaiga tuai, fai mai le tala a Iesu, o lo o faatatau ia te ia, o lo o tusia e faatatau ia te ia. I totonu la o le tala lea, o lea e aumai ai o Mefiposeta i, i le feagaiga lea, o lea la ua toe faafoisia ma ave Mefiposeta a ai ma Tavita pe ai totonu o le lao o le a lao ai o le tupu, ma o manuia uma lava o fanua ua toe faafoi uma i ai. Ona aisea? E le ona o se amio, e le ona o se mea na faia e Mefiposeta, po o se amiotonu a Mefiposeta na mafua ai ona toe maua e ia mea nei. Ae ona o ai? Ona o le feagaiga i le toto na faia ma Ionatana. O Ionatana, o ia lea o le ata o Iesu i totonu o le tala lea. Amen. E faapena foi oe ma aʻu i le taimi lenei. Ina ua faia e le Atua, o le Atua la, na toe sau a le Atua, o ia na sau avea ma tagata ona e le mafai ona fai pe faia se mea tau o se feagaiga. Amen. A, i le tino lenei. Ma e leai foi se isi e mafai ona faia, na o le Atua lava. Na tago a la le Atua ia, toe sau a le Atua ia liu tino tagata, ma toe alu a le Atua o ia o le, o le a foi? Ma, ma ave lona toto. Na ave a lea o lona toto toe alu a ia toe maliu, ma toe sau na ia toe tu, ma toe alu na ia toe ave lona toto, present lona toto i le Tama. A, i totonu la o le taulaga lena, le taulaga lena na fai e Iesu, o la ia i totonu oe. E pei foi ona i ai o Mefiposeta i totonu o le taulaga a Tavita ma Ionatana, faapena foi ona i ai oe i totonu o le taulaga na fai e Iesu. Na sau la Iesu e fai le taulaga i le toto, ma alu e ave le toto i le Tamā, o le toto lea, fai mai e le manao o ia i toto o mau, ia toto o manu, a, ae manao i le a? I le, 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 i le toto lea, o le tamai mamoe. Le faatusa iā Iesu. O le tamai mamoe la, o le ataata. O le feagaiga fou o Iesu la, lea na vali atoa mai ai le feagaiga tuai. E sau mai lava i tua i le Kenese, seia oo ai tua i le Tusi a Faaaliga, na o Iesu lava e ogatotonu i ai. Amen. E auga uma lava mea uma iā Iesu, ona o Iesu, o ia lea o le faamoemoega ola. Ma ua na o ia foi, amen, le faamoemoega o tagata uma. Leai lava se isi. Yes, leai lava se isi. Po o ai lava le taitai o le o le talitonuga o lo o i ai nei, se talitonuga o le popular i lenei taimi tonu lea, a Mohammed ma le tele o talitonuga lea i nei, o ai uma lava i latou, e le a, latou te le i maliu pe latou te le i faia le feagaiga lea ma le Atua. Amen. O le feagaiga lea na fai e Ionatana ma Tavita, na manuia ai Mefiposeta, ma toe avea ai o ia ma ai le lao ai o le tupu, ma ia toe maua uma manuia. A, manuia o lona tama, ma manuia o Ionatana, manuia uma o Ionatana, na toe maua uma e Mefiposeta, ona o le feagaiga na ia faia. Faapena foi la ta, i ai foi tatou. O le feagaiga lea na faia e Iesu ma, ma le Atua, lea na fai mai tatou o le tusi lea. Amen. Atonu e, e oo mai loa i e faitau atu loa le mataupu lea le 2 Korinito. Amen. Te ua sau lau faitau oo mai le 2 Korinito lona mataupu e 5, fuaiupu e 17 ma le 18. E te iloa ai loa le uiga. Fai mai, o lenei, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai faauta, ua faafouina mea uma. O mea uma foi mai le Atua ia, ua uma ona faaleleia e ia o i tatou ia te ia, talu Iesu Keriso, ua tuuina mai foi ia te i matou le galuega o le leleiga. O ia, he reconcile us back to him. Na tago a le Atua ia, toe fai le leleiga o ia, o ia ma i tatou, e ala iā Iesu na toe sau a o ia toe fai le leleiga mo i tatou. Leai ma se mea a le tagata na faia i ai. Leai sau mea na faia i ai, leai sa'u mea na faia i ai. Ae na sau Iesu e ola o ia o se tagata ina ia mafai ona sosoo le toto. O le toto la lea na manao le Atua e toe oo i totonu i i, o le toto o le tama'i mamoe po o le toto o Iesu, le toto paia lea. Mea lena na ala ai na le fanau mai se tamaloa, ae na fanau mai the seed of a woman. Fanau mai, ina ia sau lea, the pure blood. Le toto mamā lea, le toto le agasala e le o i ai le natura o Atamu. Lea la na ala ai ona fanau Iesu i le lalolagi lenei. Na sau la Iesu, o le toto lena, ona e pei ona ou fai atu, o se taimi lava e taua ai le upu covenant, it's talking about the blood. O le covenant o le toto. Mea lena e ala ai ona faaigoaina o le old covenant, o le feagaiga tuai, o le feagaiga i le a? I toto o manu. O le feagaiga fou, o la e talanoa i le feagaiga i le toto o Iesu. E lua la feagaiga ia. Amen. O le ataata ma lona faataunuuina. Fai mai lea o Iesu, na ou sau e faataunuu tusi o le Tulafono ma le au perofeta ma Salamo o lo o faatatau ia te ia. Amen. Fai mai e le i sau e faaleaogaina, na sau e faataunuu. Aisea? O lana sau uma lava folofolaga ma polomisi a le Atua, o lea la na sau loa Iesu e faataunuu ia mea uma lava na. O lea la, o manuia uma lava la, o lea iā Iesu. Amen. O le ola e faavavau, na le mafai ona toe oo i ai tagata. Lea ua maua ona o Iesu, na sau Iesu faatoilalo Satani, faatoilalo Iesu le agasala, ma faatoilalo Iesu le oti. O lea la, fai mai le tala a le Tusi Paia, mai le tala a Ioane, faauta le tama'i mamoe na te aveesea agasala a le lalolagi, ua aveesea e Iesu le agasala o le lalolagi. Amen. Ua toe faia e Iesu le leleiga ma le Atua le Tama. Fai mai laia, ua toe faatuina mai foi e le Atua o ia mai nei e ua oti. Amen. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua faatuina mai e le Atua Iesu mai lona aao. Amen. Haleluia. Taimi lea na taua le Tusi Paia, ua faatuina mai ai e le Atua i tatou mai lona aao. E ala, e ala mea, le ala mea ua ala ai ona ou taua le mea lena, because it's so important pe a e tago e faitau le Tusi Paia ma study through the scriptures, ina e vaai mai le tala a Iesu, a ou tuli temoni mai le a, mai le pinki po o le finka o le Atua, mai le tamatamailima o le Atua. Lona uiga, ina ua tuli e le Atua le tiapolo, aiga fiki e le Atua lona tamatamailima le lea mai le tiapolo o le lalolagi. Yeah. Fai mai le tala, tala na e fetalaiga Iesu mai au kulia mai le tamatamailima o le Atua ta pinki. Ah, ae ina ua faatu e le Atua Iesu, na ia faatu mai lona aao malosi. Aisea? Amen. Ina ua tago le Atua e faatoilalo le oti, ua tago Iesu faatoilalo le oti, ina ua tago Iesu e toe faatu mai Iesu mai na ia ua oti, ai, ke loaga ai afeafe le lima o le Atua. Amen. I lona malosi ma, ma tago loa le Atua toe faatu mai lona alo. Aisea? Ona foi o le taimi na faatu mai ai e Iesu, e le Atua lona alo Iesu Keriso, Fai mai le tala Tusi Paia, ua tatou tutū faatasi mai ai ma ia, ua tatou nonofo faatasi ma ia. Amen. O le taimi na faatu mai Iesu, na toe faatu mai ai foi ma tatou. Amen. Fai mai loa le tala a Iesu, o le mea ou te i ai, o la i ai, la foi tatou te a. O la foi i ai ia, o le mea i ai na ia, o la foi i ai tatou. Ha, e ese le taua o le tatou iloa, le fanau mai o Iesu ma faatoilaloina ai le oti. O le taimi la lenei, ka ke ola i le olaga nei, e ese loko fiafia ka ke ola. Ua a oo nei loa oti, o le faamoemoega ola lena, ina ia o tatou toe tutū mai le tino e le pala, ae ola e faavavau i le oliolisaga o le Atua. Ae aua ne i o tatou a, o le taimi la lenei, o le mea pito i sili ona, ona tāua i le taimi lenei o le tatou feola, o Iesu ma le toto o Iesu. O le toto o Iesu o le feagaiga lea o lo o i ai le mana. A o lona fanau mai le lalolagi lenei, e tāua lona fanau mai le lalolagi, ona o, o i na fanau mai ai le lalolagi le faamoemoega ola. The hope. O le faamoemoega lenei o tatou uma lava, so o se talitonuga o atunuu eseese ma gagana eseese. Fai mai le tala a le Atua ia Aperamo, o so o lau fanau, e a, e fai ia ma, ma faamoemoega ola, e manuia ai nuu ese. Amen. O Iesu la, le na ala ai ona maua e tatou le ola e faavavau. Amen. O le ola la, e i ai foi la le isi, e lua taunuuga ua tatou iloa foi, la e talanoa le Tusi Paia, o le ola e faavavau, ia po o le ola e faavauvau. Ah, lili e faavavau, le ola e, i le, i le, i le a foi, i le, i le afi la e talanoa le Tusi Paia, la e talanoa Iesu fai mai e, fai mai e a foi, afai o lou mata na e mafua ai ona e alu i Seoli, mai aveese lou mata. Afai o lou lima foi na e tosina oe e te, e te alu i Seoli, mai sili le kipi o lou lima. O le mamafa ia o a foi, o, o, o saunoaga a Iesu pe a faatatau ia Seoli. Aisea? Ou te le o tau faafefe. Ona o la iloa Iesu, na sau e laveai mai oe mai aua e te alu ai i o. O le faamoemoega lena, ma e le, e faavavau foi la o. Se vaai le tele o le manuia ua uma ona fai e Iesu le faaolataga mo oe ma au uma. Ua uma ona ia faataunuu ma ua ia faia mo oe, fai mai la ia, ua fai lenei mo oe. A o i luga o ia o le satauro, fai mai le fetalaiga a Iesu, Lou tama e, lou tama e, aisea mea ua e tuulafoai ia te au? Ae te i ua fai mai le fetalaiga a Iesu ina tupi, ae le i tō lana mana, fai mai, Ia e faamagalo ia te i latou, auā ua latou le iloa le latou mea ua fai. Na faia lai e Iesu le feagaiga i lona toto. Na sau a o ia ma maliu ma fai le feagaiga i le toto ma ia alu ave o ia o le ositaulaga. Na ia faia uma mea uma nei mo Kevin. Ina ua fai e e Mefiposeta le feagaiga ma Tavita, o la ia i totonu o ia e Ionatana le feagaiga ma Tavita, o le totonu o le feagaiga na, o la ia i totonu Mefiposeta. Ina ua faia e Iesu le feagaiga ma le Atua le Tama i Lona toto, o le feagaiga lena o lo o i ai i totonu Kevin, o lo o i ai i totonu tatou uma lava, o le faaolataga, o lea tatou te i totonu o le feagaiga lena. Le mea lena e taua ai lou malamalama lelei i le feagaiga ma le taua o le toto o le tamai mamoe, ua toatele nisi ua le o toe laugaina le toto o Iesu. Ma le mana i le suafa o Iesu. Lot of, tele, tele nisi e latou te le o toe faatauaina le toto, ae a e malamalama i le taua o le toto o Iesu, aisea? Ona o le toto lea la na talanoa ma vali mai le feagaiga tuai, seia oo atu se faaaliga, o la lava e talanoa i le toto o le tamai mamoe. Ona alaga laia o le faamoemoega ola, ina ua vaaia e Ioane fai mai laia, ua latou pepese foi i le pese fou ua faapea atu, Ua tatau lava oe ina ia e tago i le tusi ma tatala i ona faamaufailoga auā na fasia oe, ua e faatauina foi i matou i lou lava toto mo le Atua, mai ituaiga uma ma gagana eseese ma nuu atoa ma atunuu. Ua faia foi e oe i matou ma tupu ma faitaulaga i lo matou Atua, e fai foi i matou ma tupu i le lalolagi. Amen. Haleluia. Ia tatou ave le viiga iā Iesu. O le viiga lea a tatou e ave iā Iesu, e tatau i le tama'i mamoe. I le taimi lenei, o lea tatou te ola o Iesu o ia o le tama'i mamoe. A e toe faitau faasolosolo lau faitau lalo, ona talanoa laia foi mai o ia o le leona o Iuta. O le taimi e toe foi mai ai Iesu, e sau o ia o le leona. E sau la o ia e sau e faamasino. O i ina la, e le toe sau o ia o se mamoe. O le taimi lenei, o ia o le mamoe. Na sau o ia e ave lona toto e laveaiina ai tatou. Ae a tatou le taliaina, o le taulaga la, o le covenant, po o le feagaiga. O le feagaiga e lua itu. So o se feagaiga, e le mafai ona e faia toatasia se feagaiga. E tatau ona lua itu o le feagaiga. Ua tago la le Atua fai mai lana feagaiga, ua aumai lona alo pele e toatasi, ua maliu ma le toto o le manu, ua aumai ua faapea mai Iesu, o lou ola, o lou ola lea. O, a, o mea uma, o manuia tau, o manuia e faatatau ia te au, o ou manu, o lea ua ofa mai e le Atua, po ua aumai uma e le Atua manuia o lona alo pele e toatasi. Ua aumai la ia te oe. E pei ona ou fai atu e lua itu o le feagaiga. Lea la ua aumai e le Atua lana vaega o lana taulaga i le tagata. Ae o le fesili, e te taliaina le feagaiga? O e agree e fai le feagaiga? O conditions la o le feagaiga lea, e ofoina atu foi lou tagata i le Atua, ma lou alofa i le Atua. O fai mai le Tala Tusi Paia, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, na ia aumaia ai lona alo pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Amen. O le taulaga la a le Atua na fai mai i le lalolagi, o la foi e expect e le Atua le tagata na te taliaina le taulaga. Fai mai la ia, o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua ia te ia, na ia avatu ai o lea manuia e taua ai i latou o fanau a le Atua. Amen. Na o le tasi lava le tagata e te taliaina i lou olaga, na o Iesu, avea oe o manuia uma lava la tau Iesu e maua e oe. O le feagaiga a Iesu ma le Atua le Tama, na ia alu e ave i lona toto, o la i ai totonu oe i le feagaiga lena. Mea na na fai mai ai, na faatauvaa ia te ia le mā, ona o le faamoemoega ola na ia te ia. Na alu ai Iesu ma telenoa i luga o le satauro, na faatauvaa ia te ia le mā, na teena e tagata ma le amanaia ma na feanu ma, ma foi ma sasa ia te ia, ae na alu ai le satauro, fai toatasi a le taulaga, ma alu e a, ave lona toto i le Tama, fai mai la ia, ua faatau mai ai i tatou. Amen. Ua faatauina mai i tatou le toto. O lea la ua, ua le toe avea i tatou ma fili o le Atua, a o lea ua avea i tatou ma manuia ma faamanuia. E ona ai? Ona o le feagaiga lea. O lea e honor e le Atua lana feagaiga ma lona alo pele e toatasi. E le i sau o ia o se agelu, ae na sau o ia o le tagata, ina ia laveai le tagata. Amen. Lea la na sau ai Iesu e fai o ia o le tagata. Praise God. Afai la e i ai se isi e tatau i ai le viiga, fai mai la ia, ua tatau le viiga i le tama'i mamoe. Amen. Le faamoemoega ola. Fai mai la ia, o le, fai mai le fetalaiga a le Atua iā Aperamo, tua le Kenese 15, faauma atu ai i. Amen. Fai mai le tala a le Atua, Ua mavae ia mea, ona tulei mai lea o le Afioga a Ieova iā Aperamo i le faaaliga ua faapea mai, Aperamo e, aua e te fefe, o a'u nei o lou talitā, o lo'u taui e matuā tele lava. Amen. Ona o le Atua e leai sona ofu e tuuina mai iā Aperamo ma i ai sona sulugatiki e pei ona fai e Ionatana. Lea na tago Ionatana aumai e la foi lona sulugatiti mai ma lona ofu talaloa ua ave faa iā, iā, iā Tavita o le feagaiga. Ina ua sau le Atua e fai le la feagaiga ma Aperamo, e leai se ofu o le Atua e tōina mai iā Aperamo pe mai, ae fai mai le tala a ifo a le Atua, Aperamo e, aua e te fefe, o a'u nei o lou talitā, o lou taui e matuā tele. O lou taui e matuā tele. Fai mai, o a'u o lou talitā. O mea uma ia o le, o, o ofu ia le, le tōina i o, o mea foi ia e puipui ai oe i le taimi o le taua. Ha, aua foi o le sulugatiti e sulu ai le pelu ma mea o fai ai lou ofu tau, lea la na ave e Ionatana iā Tavita. E puipuia ai Tavita. Ae sau le Atua iā Aperamo fai mai e a? Fai mai, o a'u o lou talitā. O a'u ou te puipuia oe. O a'u o lou taui e tele. A, o, o, o mea uma tau a'u, manuia ia oe. A, ae ina ua oo la i luma le tusi la i luma atu, I think Kenese 15, o lea ua sau le Atua ave lana vaega o le feagaiga iā Aperamo. Matua'i a, manuia i Aperamo. Ae ina ua fanau Isaako ma, a fanau Isaako, na mana'o foi le Atua e taumafai e tofotofo Aperamo, pe tutusa la lana foa'i iā Aperamo ma le loto o Aperamo iā te ia. Pe tausi e Aperamo le feagaiga iā te ia. Lea na ala ai na ave Isaako. Na vaai atu le Atua, aoga le taofia, o la ua matuai tonu lava le loto o Aperamo, o le a ia fasiotia lava le tama lea e ave ai lana taulaga i le Atua. Amen. Taofi mai loa e le Atua. Fai mai, o lea ua ou iloa. A, lea ua ou iloa. Amen. Ona la, o la foi na tofotofo mai e le Atua Aperamo, pe tutusa la feagaiga ia e lua. O lona alofa mai o ia o le faamanuiaga ia Aperamo ma aumai manuia uma ia Aperamo, pe tutusa la ma le alofa atu o Aperamo ia te ia, ona avea ai laia o le feagaiga a le tagata ma le Atua, o i na vali mai ai le ata o le Atua ma tatou i le feagaiga fou, e ala iā Iesu, o le ua tu mo i tatou. Amen. O Iesu la, ma Lona toto, o Ia o le feagaiga, le feagaiga fou o tatou i ai nei, fai mai lea ia o le tala a Iesu, o lenei ipu o le feagaiga fou, o lo'u toto lenei, e fai ma faamanatuga. Amen. O le toto o le feagaiga fou, New Covenant. Amen. O ia la, o le faamoemoega ola, o le toto lea, o lea i ai totonu i tatou uma lava i le feagaiga na fai ai. Faamanuia le Atua ia te outou. Afai e te fia talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou ola ma soifua, ia, i lenei itula, pei ona ou fai atu, o le mea pito i sili na taua, e lua itu, e aumai e le Atua lana taulaga, lona alo pele, a o oe e te talia. E tutusa la le alofa mai o le Atua fai mai, auā ua faapea lava na alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai lona alo pele e toatasi. E tutusa la le foai mai o le Atua e ala i lona alofa ia aua ne i e oti ma lou alofa i le Atua, e ala i lou talia o le feagaiga ma ofoina atu lou ola i le Atua. Afai e te fia faia le tatalo, fai mai laia o le tala a le Tusi Paia, o i latou uma o e talitonu i o latou loto ma tautino i o latou gutu na faatouina mai o ia mai na ie ua oti. A, e oo atu ai le ola, fai mai e talitonu le loto e oo mai le amiotonu, o le tautino le gutu e oo mai ai le ola. Amen. Faataitai mai upu o le tatalo lenei, pe afai e te fia faia le tatalo o le faaolataga, te talia ai le taulaga lea na foai mai e le Atua i Lona alofa, na ia aumaia ai Iesu e saunia le toto mamā e faia ai le taulaga e manuia ai oe, ma e nofo tupu ai, ma e ai ai le lao ai o le Atua. Amen. Faataitai mai upu o le tatalo lenei, Le Atua o lo matou Tamā, ua ou lagona lau upu, o a'u o le tagata agasala. Ou te valaau atu iā te oe, ma lo'u faatuatua, ma lo'u talitonu, ua e faatuina mai Iesu Keriso mai nai e ua oti. Ua ou talitonu foi i lou loto, ma ua ou filifili e avea ai Iesu Keriso, lou Alo pele e toatasi, e avea ma Alii ma Faaola i lo'u nei ola. Ua ou salamo, ma ua ou talitonu, o Iesu Keriso, o ia o le ala, upu moni ma le ola. Ua ou faatuatua foi i lau fetalaiga, i lau Afioga, e te lē tulia o i latou o e o atu iā te oe. Ua e fetalai foi, e te laveaia i latou uma o e valaau atu i lou Suafa, Iesu, e te laveai iā te i latou. Tamā, faafetai mo lau faaolataga e ala iā Iesu Keriso, ona o le Suafa o Iesu Keriso ua ou valaau atu ai nei. Amene ma amene. Le Atua lo matou Tamā, faafetai mo lau upu, faafetai mo lau fanau, faafetai mo Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, faafetai mo lou alofa i le lalolagi, ua e filifilia ai le tagata e te sau e fai le togiola mo ia, ma ua e maliu, ma ua e faamamaina o matou agasala uma. Tamā, o le feagaiga i le toto o Iesu Keriso, le feagaiga lea matou te ola ai, matou te manatua pea, e oo mai le faavavau o lo matou faamoemoega ola lea, Tamā. Faafetai Iesu i lou toto ma tāua, ua faamamaina ai o matou agasala. Faafetai i lou maliu, faafetai mo ou faalavalava ua malōlō ai. Faafetai ua uma ona e totogiina le malōlōga mo matou agaga. Faafoi le viiga i lau afio, ona o le suafa o Iesu Keriso ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Haleluia! Viia le Atua Samoa, faafetai i lenei avanoa faapea ona maua tatou te toe mafuta ai a, ma toe faasoa ai foi le Afioga Paia a le Atua, ia aua lava ia le taua o le toto o Iesu, o ia o le auga o mea uma. Mai lava i le Kenese e, e tau atu le faaaliga, afai e te le maua Iesu, e te faitau ae te le maua Iesu, na la e sese lou faitauga o le Tusi Paia. Ae o mea uma lava, Jesus is the center of it all. O ia o le ogatotonu. Aua ne i galo ia te oe le toto o Iesu ma lona taua ua mamā ma magalo ai o tatou agasala. Le feagaiga lea, na manuia a Mefiposeta ona o le feagaiga a Ionatana ma Tavita. E manuia oe ona o le feagaiga a Iesu ma le Tama, o Iesu o ia o le Atalii o le tagata, na ia fai feagaiga ma le Atua le Tama, ina ia maua se manuia o oe ma au. E le o ita le Atua ia te oe. O la e manao le Atua ia e maua le manuia e ala iā Iesu, o lana amiotonu, ua tau amiotonuina ai oe. Ua faaofuina oe i le amiotonu a Iesu Keriso. O ona manuia uma foi, ua faamanuiaina ai i tatou. Mea uma, foi le viiga iā Iesu, ona o Iesu. Amene ma amene. Faafetai le mafuta mai, Kevin Uluiva lenei, tatou toe feiloai i se taimi o lumanai, pe a taitai atu lo tatou ola ma soifua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faasoifua ia.